Hello guys, jodono no phung kaham tei jodono lamsogo ani tini ni vlog hingke tabuk hingke ang phung bajawoi ko mokhang rok sui kisa cream phului na khata tabuk hingke ko muya hakati muya bo tumani no osugo sinai di 50 taka pu hingke jini oro am basawo emne hingke lai kisi manu do hingke tak kutung kutung hingke hakati muya kisa damta hingke osugo ko 50 taka hingke obono chana mujung hine awandur songnai tabo no tabo hingke tukui musuya konoi kichare rokhai pai ko ang bojaga thanani bagi reading jak nongno sawano do hingke norokano sikang hamia rokta wan chukdi je ang sari kanmanugui ko sari si ko hingke bong borok rongni ajaga to chin parani ta invite mama jaga thananayo ani ko sari kanai nai pekya norok jaji atang di do bong borok rongni sari kanu hinai haiya do jotori no kana nango mane jotori to ting ti basani di to jeng kana nango hingke obo hingke bong borok rongni dini bosor srado tongo ta hingke bong borok rongni nogo thangna ba sari kanai na kata bong ajaga to dini srado tongo hingke khobori parani chi hingke ba thana nangano hingke bon bagi jeng tabung ma bai thana nai tongo ani bakra jek bai hingke bobre dingi tongo hingke ani tabuk thanani sira kolom suke abe tung mani tini jinaro sairik 5টা roko se current phaina bufung 9 thangmani hingke tungpla mani teisa sari bo kanai nai pai ka hingke bong boro rongni aro thana bajo tono bui sari kanai thanglayo hingke ba sari kanai nai pai ka tangbo hingke takabi mama tak jengri kanai thalainani bo kabui tungri kanai di dinoi bono tangri sikangri kania bo sikangri kanke khali hindi jungpai ya sikang no bo hindi hinai don bal bono seng pai be ma kore se tak kani nai iko ang miya tep jamati ada bini khaja nai abon jumri telang nai kolomani se karen kri chin ora amba sawo jot to jaga to no tini mane karen tonglakta ke abon bagai kas koloma wa bono ri rok jumri telang na bo tumpla jak sungnai bo ke ba abo tep jama butu khaja nai no kani telang sinani hini tongkhata ke ayang pai mala layanu ar thang sogoyoi ang nong no je video khaimanjak mane bong borok rongni jamung rok bai tam chari kha item rok phuno gano ngai tar thang sogoyoi phuno gano ang bong borok rongni srado bai khai ang hoisabon tap thaya ko mono fa srado janani thangai tongu hingke ke thanai keri babak thangya chino thangya hingke ba ang bosai bo thangya hin chong ke ba seng ma bai korong ni sini thangai chai phele nai to khata parani ba thangya nge sa jang yang nai chini apot bipot rok borok khai kelak hingke ba thangna nangu bong ni khobor montron man thana bong borok thanoi nei thangai nai to khata mama no ni kani pai kena to kani pai ma pore je manchak nai kom bina rok kan je manchak no kan jeng tak nokhor mani pa kicha sal thanda haingka hora maisi jana nangla kana 3:30 baje tang hingke tabu jengar thang sogoyoi besok boleh no borok kebang dang dongka na tanggen da sukna rok nangla kasuk somoy sai malia borok kebang madang dongka hi kosok panya naikha nena ba mama hingke himbui thangna pubi nana bai bo yak rombui bamjana soya hap gana hingke bisingko borok rok kusuk bang naigena iko jeng thang sogoi ke no seat man thaka kaisa chini o seat ni borok sawi kutul jak nge jengaron habui paiketa borok bang mane di kojotono seat kaisa bano khali keri borok bang mani bisingo tebo iko naina ba bong borok rong ni muibla mama bonai di ko mairang kalang thaka bono bo saijung jana hinung ke ba chaya phano iko naina ba bini kaisa pun chajai kya talang thaka tabung ke binana bono buku rok sunani iko ang ke chabaya mui bang ma bagai mui pot bang mani aske mui pot bang sida tabo kingke jeng yak rok suya konoi iko thanglai tonglai unogo chai pai ke ba tabung no hoya konoi thaiga nogo phai bong aroni kwai masa buli aro mai chai de mane nga tabuk sai ai ko mani kwai bata yang nai ga mama ni putul ni nana pai di mani mui bang mani pot mai si chai malia mui pot ka bang ne bagai
Ngai waja uli aro borok bir ekdom line waja ma jaga noko phaiji ko chawoi tabu oro barenda wa tubi ma tongsu kolom mani sai malia karen kurini tung suka tini marke karen kurini bongaro ko jote bo nobar sip sip sira asta bongaro kheto kana bla aje jaga maja ma jaga kasi kostong li hai no mui pot kabang ni chai malia ani pipota mama sikak sika bin putulo puli pu ko bin putulna tagri kuluk sih kan aku lengka di kuluk naik ikan sih kan sau ang leng ma bagai sing kai mani aku tuh onok sarono res kai ma tong tagri kuluk kan aku di cian kai sih kan kolom cuka mama kecukulina telang ka pek nih tok perabin besak nih di nama mayun wati wamani kiri suka perang kok ma bagai tabukin ke karen cikeri engko zenda lain baisi tong siwung ke wati wamani tini marke wati waka perang bokoka kotor bokolai ke tabukin ke tungma bagai ko kolomani acukui tong kata tesa tong ke si mamu song nani koloma wa naila ba mama pura saka pura saka paka nguji tong suwani saka paka kolom ani jangan lagi ya kerang kok naik kan ma kiri ya tanah hai kismis kia kiri jago kis kiri ya bo tung suka tini market tung ka kolom ani sida ski kolom ka tini masuk tung ka sai mali yuk mama baik baik ke satu lagi tong lai suci karen kiri cini aro jalan lain baik notong tong lai kya baik untuk karen tong karen kiri ni ini tong ni karen baik ke siang mamu song sinai karen baik ke mamu song baik kya am song jani mama bin nanano ruktaro ma inke baisong aro lalsori thana puta inke probai baksa ruktaro bono haipano telaing ya dukan phaisingo angkija sama mani rokpano paiya kene bono hamri nai tak rukthar mani hamri nai inke ma to thanga inke sanjarok nai blanke ro holiya bono tabu watini ingo somoya ta koloman somoy jibuk nokoro tuini a ko tuini jibuk hasu kai lai mana hai tiki sa tor khang gele talang ma hum sarani chikon abot baba tunggu na baba tunggu baba tabu kingke maiti sai pai kya honni sawya ko nai ko kwai khopsa sai pai kana kwai khopsa sai saharan nangla ka ani mama hingke angje somoyo blog kaya somoyo hingke no hello guys bu kasaro hingke kwai khopsa sai nai pai kana kwai khopsa sawya ko nai tui tu kunani kolom mani sai malia tini marke kolom kan hingke nom tu kunai bob tu kunapu tukui thuya inke aram mangla kacha tung mani marke tung suka inke tini ni blog kamsang nong sinayani next blog ko naro koi malai sewa no to jatono no hor kaham tai naro ko to no mai chaw yakone thubai si naro ko tata bye bye